Бэчээт тиэргэнэ кинигэ быыстапкатыгар «Айар ыллык» диэн Кэскил оҕо хаһыатын көҕүлээһининэн республика суруналыыстарын, суруйааччыларын, оскуола оҕолорун түмпүт сэһэҥҥэ, остуоруйаҕа уонна кэпсээҥҥэ конкурс түмүгүн таһаардылар. Ол курдук конкурска тоҕустарыттан оҕуһуннарыгар диэри 94 кыттааччы сүрбэ түөрт улуустан кыттынылла. Айар куттаах талааннаах дьону түмэр конкурс икки сахалыы уонна нууччалыы тылынан ыытылынна. Кыайыылаахтары Ил Дархан уонна правительство дьаһалтатын салайааччыта Юрий Куприянов эҕэрдэлээтэ уонна сыаналаах бириистэри лауреаттарга туттарда. Уопсайа 18 лауреаты чиэстээтилэр, кыайыылаахтар үлэлэрэ эһиил туспа хомурунньук кинигэ буолан тахсара күүтүллэр. Олох оонньуута диэн сэһэни суруйан бараммын бүтэрэн, уоскуйан баран ол бэйэм сынньана даарыйаха олороммун бу күрэх балаһыанньатын булан ылбытым онно бу ылан ыытан кэбиспитим. Онно маннык улахан сыанабылы ылыам дии санаабатаҕым. Сэһэним буоллаҕына бу биһиги олохпутугар элбэхтик көстөр көстүүгэ аҕата суох улаатар оҕо дьылҕатын туһунан.